A ver, seamos sinceros, ¿quién no tiene esos trapitos sucios en la cocina? Y lavar uno por uno da una flojera. Pero miren esto, esta mini lavadora parece de juguete, pero lava de verdad. Solo le pongo agua, un poquito de jabón y listo. Es chiquita, no ocupa nada de espacio y es perfecta para los pañitos, la ropa interior o la ropita del bebé. Ahorra agua, energía y hasta la puedes llevar cuando viajas. Si te gusta, abajo te dejo un enlace del carrito naranja. Tiene envío gratis y descuento, así que aprovechen.